Цӕгат Ирыстонӕй Донбассы адӕмон республикӕтӕм арвыстой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Уый руаджы сног кӕндзысты, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ. Гуманитарон ӕххуыс бынатмӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн ӕхсӕвыгон. Парти Иугонд Уӕрӕсе республикӕйы хицауады ӕххуысӕй сӕмбырд кодта бӕстыхӕйтты сӕртӕ цалцӕгӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Партийы регионалон хайад ӕххуысы къух фыццаг хатт нӕ бадардта. Мадзал сарӕзтой, йӕ цӕрӕнбынаты ӕнӕбары чи ныууагъта, уыцы адӕмы уаргъ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Мы в последующем будем помогать жителям Донецкой и Луганской народных республик. В настоящее время мы еще осуществляем сбор канцтоваров, игрушек и так далее, всех принадлежностей, которые необходимы будут детям, которые приедут к нам уже на территорию республики. Совместно с Молодой гвардией мы организуем игровые комнаты, наполнив им, скажем так, наполнив их игрушками, канцтоварами. И вообще, насколько я знаю, многие жители республики принимают участие в сборе гуманитарной помощи. Большое спасибо всем откликнувшимся, безусловно. И мы надеюсь, что в ближайшее время конфликт будет исчерпан, но вместе с тем мы готовы в любой момент помочь в чем угодно, всем, чем можем.